Well, hallo. Als hier van der nog kalt, dan een beetje windig en dat zal van der vielleicht naar sneeuwen. Zo Bern hebben fan viel gemerkt. Daar wil wat eten merken. Ik wil wat Burritos merken. En dan wil ik de temtuur met een huis nemen zum Erfrieren. Ik wil niet weten waar ik de verder merken doe. En nou jaag ik me nog wat te merken wat zich naant caldo azteca. Sopa de Tortilla. Er sind viele Sorten, wo ich kann Tortillas machen. Aber dieses Rezept, das kriege ich von einem Freund von Mexiko, wie wir in Karts in Mexiko. Und der Freund gibt mir das Rezept. Das ist der Original, der Original. Und den sind wir früh erst ein Chef. Und ein Etenmerker. Und du bei das Restaurant. Und der gibt mir das Rezept. So, nu will ich das nur merken, muss sein, dass das Wort so schön schmecken, als das tut. Hier buiten als het kalt, ik lees een fijne schijne supp wat schijn schmecken. En ten Burritos merken, das erste wat we worden doen is waar we smaak, wat we aan smaak vinden sneden, over smaak rijstbroden. En de nächste, ik leg hem eten met mijn Burritos. Dus ik heb hem abgewassen, wat dan da is, den kleine beetje gesneden en dan leg ich een pot bruinbroden. En wat zijn Burritos und Peperschoten? Wir wollen noch schwartbraun. Und hier habe ich Zippeln. Zippeln machen ich auch alle Wege machen. Und dann noch 3 Tähnchen Snick, dick zu machen. Der auch schmeckt fein schneiden. Und hier haben wir die schwarz gebrannte Peperschoten. Wir nehmen dazu dich darüber. Anders als das vielleicht ein bisschen zu stark. Ich habe ein paar Jalapeno und ein paar Serranos. Und nu haben wir die Edschaubroden. Ich brauche hier so ein Rindflesh, was ich laatst gemerkt habe. Oder ein kleines Salz und Pfeffer eben. Wo wir da ja Port, fein Brühenbroden. Dann nicht nur her, da machen wir das Fleisch schmeckt gut aus. Und nächste, wo wir die Zippelnbroden. Und das ist ja von Brühen zu werden, dann da wir die Peperschoten da machen. Und nach Salat, da wir das Schnick da machen. Da einmal durchbroden und dann schauen wir das Fleisch aufhängen. Riecht auch sehr schön. Ich hab die Proben da durch. So, maar dit zou niet wat zien. Nu werden wir das Fleisch aufhängen. Wo wir dort ist auch wieder nochmal alles apart broden. Nu wordt das Fleisch ist zu mir gut broden. Und da wo das ewig gemacht haben. Geht doch nicht sehr lang mit so einem feinen Disco. Du da noch ein bisschen Salz und Pfeffer eben. Von der wo wir das mal einfach merken. Ja, nun sind wir bereit, um das Speck zu machen. Wir haben da 2 Salz. Wir wollen hier nicht bloß von ungefähr der halb Speck. Und dann die Edschatten, wo wir da machen. Und die Zippeln und die Peperschoten und Schnick. Dann noch einmal die Schert durchrieren. Und dann ist das bereit zum Burritos machen. Check mal, so steht das da waren mit 3/4 Broden. Ja, nu haben wir den Disco rein. Das wird jetzt ein Disco sein, da von Burritos machen. Ja, in Tortillas, ich kriege mir dann bei Costco. Die sind also sehr wert und bloß, wie dann haben wir ein kleines bisschen nur backen. Das schmeckt nicht schön nach. Ja, nu zijn we al bakken Burritos maken. En dan weet je wat ik dan eens moet doen? Een halve sneetje van zo'n cheese wat ze op een klapsen op doen. Een halve stremel. Dan nog weer een cheese dat taubt, dat geeft dan een zeer fijne smaak. Maar je kan je zo'n cheese gewellen, of geen cheese, whatever je wil. En ik had 2 pakken tortillas, 24 stek, maar zijn zo wat 24 geven. Ja, dus man weet à la brava. Check mal der, haben 2 Dutz Burritos, einen haben von Schweinfleisch und einen von Rindfleisch, nur die erfrieren. Na, da will ich mal wissen, was wir machen. Das ist Sopa Azteca, der Tortilla-Suppe machen. Hier haben wir 1 Kilo Roma Baclajane, das ist ein nähe Steck. 1 Kilo Roma Tomatoes, hier haben wir 3 Snickteen, 3 cloves Garlic, hier haben wir 2 Zwiebeln, 2 Onions. Und hier haben wir Saas Chile Guajillo, das sind so eine rote gedrehte Chile. De kan je bij Roy en winkelen met een tobak kijken. En maar zeer fijne frische en zeer goede prijs. En hier hebben we 1 kilo corn tortillas, die willen we ons broden. Hier hebben we 2 liter chicken broth, dat is een heinesup. Kan je hem stoer kijken. Die zijn ongeveer $2 dat stuk. Hier hebben we nog heinepulver. We willen vielleicht 2 eetlepel brokken. Doen we zout ik wie dat wel. Dit willen we brokken en er staat zout. En hier hebben we nog 100 milliliter vat. En hier haben wir was von einem Epazote.
Gewöhnlich werden die frische haben ein aus frische Epazotte, aber wir können das hier nicht kriegen, so dann haben wir dat een pulver gekauft. Dat kan je bij El Roy. En wij in Manitoba ook kriegen Epazotte. Ik word het beeld nog nooit staan. En dit is pulver. En we worden van ongeveer een halve bij 3/4 theelepel van dit brokken. So, nu willen we afhalen. Okay, hier heb ik het recept smak opgeschreven. Here's the recipe or the ingredients. En dort moet je weer nog tortillas hebben. So, we hebben hier 19 tortillas oder 20, wo diese starten bitter geschnitten und dann werden die alle Reisbrot. Und hier haben wir 5 tortillas, die werden dann noch ein kleines Strämelchen schneiden. Die werden auch Reisbrot, die werden hier auf dem Kampf gesuppen ab. Okay, das Fahrt haben wir 350 Grad Fahrenheit. Nu werden die alle fein Reisbroten. Und dann gaan we dat even alle reinmaken. Diese Strämeltjes, die werden wir auch Schmack Reisbroten. Dat schmeckt so viel besser, wenn wir hier auf das Kampf Suppe auch noch ein bisschen beikommen. Okay, das nächste, was wir wollen tun, ist die Backeljan, die wollen wir alle in Viertel schneiden. Dann broden ist es besser. Und hier haben wir auch noch die Saus Chile Guajillo. Die wollen wir Schmack aufwaschen. Erstlich wollen wir dazu die alle rausnehmen. Und dann haben sie gesehen, wollen wir die aufwaschen, und dann wollen wir die ein bisschen schneiden und dann wollen wir die auch broden. Straks ist da, ein kleine Bitter ist dann brot sich da besser. Und weil das Chile dort ist sehr empfindlich, das haben nicht lang broden. Das Fahrt habe ich hier nicht heute. Aber wir wollen das heute machen. Und dann wollen wir das Chile daneben, und dann wollen wir das wiesen. Die werden wir nicht länger als 1 Minute broden. Dann nehmen wir die raus. Wenn ihr die dort lang werden lassen, dann wird das besser. Und das will ich nicht. 1 Minute werden und das heute Fahrt. Und dann zijn die eruit in de ruit nemen, en dan is het voor het nächste eruit. Okay, dan nu dat fangen we met de seppelen aan. Waar we die door van ongeveer 1 minuut of zo werden gaan. En datzelfde vaart waar we de peperschoten hadden gebroed. En dan van ongeveer 1 minuut of zo, dan waar we die bakkeljan maken. En dat chestnut, die 13 chestnut. En daar wordt het van ongeveer een stuk 5 minuten durchbroeden. Waar de bakkeljan nog gaan beetje week te worden. En dan doen we de ganze laatste 5 minuten aan en dan doen we de chili door nog eenmaal maken. En daar wordt het nog eenmaal 5 minuten durchbroeden. Dat vangt eens aan zeer schijn te rekken. En dan doen we het nächste dan de rijstgebroden tortillas. De totopos of pototos, ik weet niet hoe ze dat op Spanisch naam. Anyway, deze rijstgebroden bietjes tortillas. Waar we dat maken, wrumpelen. En dan helemaal stuk 5 minuten durchkijken. En dan zijn we rijp voor dat chicken broth, dat heinersop te maken. Dat vangt alle aan een beetje als een puzzel. Die is een aan het andere. Kijk dan maar, dat heeft zomaar eens een zeer smaken klaar. Nu hebben we dat hier alle durchgebroed. En de chips en alles zijn een beetje fijn durchgebroed en week. Nu hebben we door de heinersop nemen. Ik zie eerst 2 liter. Eerst zit ik 1,5 liter, maar weet je wat, we worden door goed 2 liter maken. We willen de sop niet te groot, sehr dik gaan. We worden dan met alles top 2 liter. En dan nog heel wat te dik is, dan gaan we er wel nog een beetje meer maken. En nu dat we de heinersop te maken gaan, nu willen we dat bij een kerken brengen, dan willen we dat een paar minuten durchkerken. Stek 3 minuten, vielleicht oder so. Ja, nu haben wir das beim Kerken gebracht und wir haben das hier actually 5 Minuten lassen kerken. Und da sind wir right das am Blender, Liquidor an, da war das fein machen, war das nach dem Sieb, dat alle die Schlüven von den Chile und die Bakkeljan, dat alle rausnehmen. Und da war das sehr feine glatte Suppe geben. Wir kämpfen alle top noch ein bisschen dick für. Wir wollen einmal ein halbes Liter Heiner Suppe nehmen.
So mit all Supp haben wir 2,5 Liter Heiner Supp gebraucht. We used 2,5 liters of chicken broth. So, nu wordt het fijn maken. Hier wird das einfach ein bisschen dood. So, nu kijkt mal, nu dat we dat hier zo fijn is, zien nu hebben we dat zeer fijn down gekregen. Dan je er weer meer te arbeiten. Die kan je dan zo erstellen, als die dan wel. Oké, nu hebben we dat fijn gemerkt doorgezeefd. En wij ze kijken dan dat als er nur dik, want je dat te dik is, wat je wordt, dan doe je een beetje meer water maken. En dan weer Heiner Supp. En nu worden we opvangen met wat pulver nemen. Eerst met 1 grote lepel vol opvangen, zo'n Heiner pulver, chicken bouillon. En dan worden we dat smaken en dan wordt nog meer veel wegen zout, dan doen we nog meer. En dan wordt nog voets dat epazote, we worden met een halve theelepel opvangen. En dan worden we dat smaken en wanneer we gelijk veel nog meer, dan doen we dat. Maar we worden nu van nu een halve theelepel finet epazote. En nu worden we dat op een kerken brengen, dat zaag op een kerken brengen. Dan stek 3 minuten, vielleicht durchkerken oder so. Und dann schaut er den Gläser näher und haut das rein für irgendeinen Tee. Tortilla Supp. So weit würde ich sagen, haben wir das geglaubt. Der ist ein bisschen dick, aber wenn ihr das gesagt wenn ihr nicht gleich, dann dürft ihr ein bisschen Wunder machen. So, nu wollen wir das auf den Kerken bringen. Ja, mir ist der einfach bloß ein bisschen zu dick. So, ich wollte nu noch ein klein bisschen Wunder bejagen. So, ich sage, ich kann eine Kraxe erstellen, die das wollen. En we hadden al 1 eetlepel vol pulver nemen. We hadden nog 1 eetlepel zo'n Heiner pulver. En weet je wat, ik wil een halve 2 lepel vol door nog maken. Dat kon ik nog meest niet smaken. En weet je wat, bij zo'n pulver niet ving, dan doe je oregano, scharf door. Een zeer klein beetje oregano. Oder pretzel, oder cilantro gedreht, scharf door. Ik geloof dit wordt zeer schijne Supp zijn. Ik had al gesmaakt. Nu wordt het eenmaal opgekeken en een gläser neer en hou die eruit. Weet je wat? Ik ga er 2 theelepel epazote pulver maken. Dat is like kraak. 2 theelepel. Smaakt dat schijn. Ja, kijk mal, nu heeft dat hier. Stek 4 minuten durchgekert. Nu werden we dat in Gläser nemen en dan staat rein. Oei. Schmeckt sehr schön. Du, jetzt mal, wir haben nu vanuit 3,5 Liter Tortilla Supp. Sopa Azteca. Nu hebben we de eerste tijd rein. Da werden we nu mal een Schiebe reinmachen. Hier haben wir queso fresco. Hier haben wir so eine direkte Tortilla. Oder mit so einer Tortilla-Snap. Das wie ich gebrot haben. Und mit queso fresco und ist dann noch süßer Schmand. Crema agria, aber das haben wir von dir auch nicht. Aber das ist eine sehr schöne Multi. Und dann hier haben wir noch ein Burrito, was ich den gestern gewesen war, was wir gemerkt haben. Anyway, check them mal. Wat leuk je? Ik heb geproefd dat. Ik ga van niet tikken dat voor je proeven, maar ik heb geproefd dat. En sag mir wat het smaakt. Nou, ik dacht dat ik wilde nog een beetje smaken voor je. Ik had heel gesmaakt. Die smaakt zeer schijn. Dat is een beetje heet, maar de kaas der versmelt zo fijn. Oh. Merkt ihr auch? Das ist ja gut weiß, ich habe mehrere Gläser gemerkt und habe 3,5 Liter gegeben. Dann der schöne Burritos. Und wenn es ein bisschen so kalt ist, dann haben wir Sender. Nächstes Mal. Hier von Stockland, Buena Vista.